Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini aku ingin mereview makanan yang ada di rumah aku guys, atau jajanan ya. Oke, yang pertama kita cobain yang kecil-kecil dulu ya. Yuk kita singkirin dulu. Oke guys, yang pertama kita cobain kutang. Nah, di sini kutangnya kecil banget nih, ini lucu. Guys, oke guys, langsung aku cobain ya. Ini itu rasanya coklat, terus ada coklat chipsnya. Pokoknya enak deh guys. Rasanya itu kayak ada kopi-kopinya. Kalau menurut aku, kalau di menurut kalian mungkin beda. Nah, udah next makanan selanjutnya. Oke guys, ini makanan selanjutnya. Maaf ya guys kalau aku pindah-pindah, soalnya yang tadi terang banget. Aduh, oke. Ini Malkis Abon. Coba ya. Coba bismillah. Nah, rasanya itu abon, terus enak lah guys. Enak. Ada gurih, asin, manis. Enak guys. Next. Nah guys, kita mau Astor. Soalnya makanannya itu panjang, ada yang panjang, ada yang kecil, pokoknya banyak. Nih. Malah apa-apa. Udah, kita coba yang pendek ya guys. Kita cobain. Enak rasanya, coklat, tapi beda sama yang Good Time. Kalau ini coklatnya banyak guys. Astornya dari ujung sampai ke ujung nih. Jatuh ini. Ini enak deh. Coklatnya juga lumer loh. Nah, selanjutnya next. Ini Superstars. Kayaknya Superstars itu tingginya beda sama Astor. Beda sih kalau menurut aku. Susah bukannya guys. Patah lagi. Nih, cobain. Enak. Rasa coklat tapi beda guys. Ini coklatnya tuh lebih enak. Kayak coklatnya pokoknya enak lah guys. Kayak Astor itu beda dari yang ini. Aku lebih suka yang ini nih. Dari diantara semua itu, aku baru suka yang ini sama Malkis Abon. Enak banget ini Superstar. Next, dan guys, ini yang paling gede, wafel. Kebalik.
cobanya. Enak, ini agak-agak mirip ke itu Superstars tapi beda. Pokoknya enak guys, aku nggak bisa apa namanya pokoknya itulah ya guys, aku lupa. Enak banget. Oke guys, dari sekian video aku. Dadah guys, welcome back YouTube channel.